Алло, дорообо, дядя Дима. Аленабын. Эн мин ийэбин көрбөтөҕүн да? Куһаҕан дьай. Ийэҕин сордуур. Дьайда. Онтон этэллэр это ужастан куттаммаккын да диэн, аны улла мин туох диибин, сиэри-туому тутта сылдьыахха наада диибин. Онно биһи бэйэбит сахалар культурабытын диэн араҥаҕа оннуттан бу эдэр көлүөнэ ыччатын эмиэ үөрэтии курдук буолар дии саныыбын. Реплика будет. Да-да. Аты бу маны улаата эрдэттэн токкуду хыдьыбытым. Бу маны устубут киһи диэн токаман хеттээхэр уруккутун саҥалыы диэн. Үксүлэр оннук токкудулара элбэх режиссер оннук устуон баҕарар Ол гынан баран иллэрээ аһыл миэхэ Семен Шишигин эриэн көрсүөххэ диэбитэ онно туох диэбитэ. Халгытын устуохум баҕарбаккын да диэбитэ. А, это блин, манна сигэпэ кэлин эми хаалыппыт, оны массыына диэспит. Пока хылдын. Барыларын илдьэ бараат. Онтуката буллаана, ону токуйдаатаам кыдьык даҕаны дии буллаан. Бу именно алгыы туох буолбутай геройдар бүтэһигэр үс буолан хаалаллар, олор олохторо хайдах эбитэй диэн. Токуйдааммыт сценарий суруйбут уже Алексей Амбросьев буоламмыт. Ну, как всегда, неожиданно на меня вышел мой друг Степа Бурнашов и предложил снять продолжение, не ремейк, а вот именно продолжение этой истории. И я, ну, как бы с энтузиазмом согласился, потому что для меня этот фильм, когда я был маленький, смотрел, это было, ну, по-моему, самое страшное, что я смотрел в детстве. Да, конечно, вот, ну, было вот, по-моему, да, 3 драфта, и мы остановились на 3-м, потому что мы вот не могли нащупать. А, вот как, это же вот, ну, живой процесс же, да, когда пишешь сценарий там. Дорообо. Дорообо. Мин 31 квартираттан. Мин ийэбин Аннаны билэҕин? Сценарий үһүс вариана саамай мин ханыахпар хөп буолбута, ол онон уступпут. Да, из якутских фильмов, ну и вообще так, каких-то он был, у него вот была какая-то уникальная атмосфера, да, энергетика, сеттяхсиль, да, что по сравнению с ними, допустим, другие вот, ну, американские ужастики, да, конечно, было тоже что-то там страшно, ты пугаешься, но в этом было какой-то истинный внутренний какой-то животный страх, да, потому что это было же очень близко, мы же живем здесь. Бу бастыгытыгар хитери тэпсэммэтэҕэр яһатаабыт, онна бу салгыы бу дьоннор олохторо хайдах буолбутун токуйдаатахпыт. И ведь в первой части же очень много вопросов. Заканчивается фильм вопросами же. И там нет того, что вот они победили или не победили, хотя есть там жертвоприношение, да, очень высокое вот это. Камеру. Правее. Нет, другое право. Да, стоп. Как-то Степа пришел в студию и сказал, ты будешь оператором. Он, я такой, а, что? Хайлайт Эти сумку тролли в кадре. Продолжение легендарного ужастика, снятый в каком году? 25 лет назад, я знаю, что он снят. Онтон ото туох диэххэ барыта даҕаны олус интэриэһинэй этэ, туох баар кадры барытын эрдэттэн толкуйдаан, мээнэ пустой кадр игин диэн олоҕун баар эрэ буоллун диэн буолбатах. Поехал. Ну вот насчет кадров мы долго думали. Ну, больше делали упор на однокадровый сцены. Типа рельсы. Много рельсов использовали. Кран. Такое было. Много машины было, автогриппа было. Вот. По свету. Ну, сложно снимать. Еще жанр такой, типа ужас. Это на самом деле сложный жанр. Зрителя надо чувствовать, опыт надо иметь. Но мне Степа помог очень сильно в этом плане. Мы со Степой делали раскадровки. Ну. Степа, спроси. Степа! Степа! Степан Степанович! Того мен пара рахсыват жанрыттан осанан тинес бахана бән үчүдүк углавын ден ылсан үллэхтээхин жаныбын. Хас биирдии кадр өйдөөн көрүөххэ наада, хас биирдии кадр элбэҕи кэпсиир буоллун диэн устаатаабыт. И чтобы как-то задеть вот якутскую душу, да, вот, чтобы какой-то страх был внутренний. Поэтому мы вот попытались сделать все вот в таком ключе. Ну, я старался, еще буду стараться. Дальше больше. Поэтому всем советую посмотреть этот фильм. Подписывайтесь на меня, ставьте лайки. Скорость наберет, мы хлопнем и начнем. Был кастинг, мне написал Степа в Инстаграме, и я пошла на кастинг, меня отбирали, 5 девочек еще было. И вот меня отобрали. Я была под номером 1, и меня выбрали. Алло, дорогой дядя Дима. Алена бун. Алена, привет. Моя героиня, ну, это девушка, которая выросла как бы, ну, не в полной семье, и где-то она, возможно, недолюбленная своим отцом и немножко обиженная на жизнь, ну, такая меланхоличная, в своем мире где-то. Вот. Но в этом персонаже где-то моментами я видела себя, так что нам он, ну, мне нравится. Мен бу кинеҕэ таким эребите. Степан Бурнашов, бастан. Привет, Алена. Да, бұна сен кино астары кындыбыт. Кастинг болу, тенен каскан бағасты кеткен да деп түргө ағыстық. Онор оны субботонюкту хиджабат, Судургу оҕос сосвозник таҥастаах дьон түһэ охсоммут ыыппыппыт. Онно манна продюсер эниҥэн хайаата бигэргэттэ. Туох ыытыам диэтэ кыратык. Каччанааһын онно сценарий тугун кылгастык сценарий тугун ыытыам диэтэ. Онно аҕыйах сыллардаах этэ. Онно бэйэн телефонунан уһун хайда баҕарар гынан дьону көмөлөһүннэрэн диэн баран онно устан бараммыт ыыппыппыт. Ыыппытын кэннэ эппитэ бэтэбитэн оонньуугун диэн. Туох кинэтин сценарий ыытыам диэбитэ. Оттон наһаа улахан уустук ыарахан суох этэ. Оттон таайыллыбат өттө буолан хайдах эрэ бу мистикалаах, атын элэҥээр хайдара таайтарыылаах киһини сүр баттыа ситэ аһыллыбат сценарий курдук этэ. Аан курдук туора кистэлэҥэ бара туруох курдук. Мин буоллаҕына бу бэйэ оонньообут эпизодтарбар кытыннаам дьэ. Аны манна туора баар быһылаах диэн эрэйэр этим. Арыйда бу киһини хайыыр соҕус. Сөбүлэһэм да оннукка дьэ, сөбүлэһэм буолла, онно туох баар. Чэ, ол ыксаатаххына ыраастатыахпыт диэн батта. Ол курдук. Ото мин уруккутан Аанчык диэн образ буоллаҕа дии. Оттон ол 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 түөтэ эмиэ били сааһырбытын. Сүүрбэ үс сыл ааспытын кэннэ диэн оонньуубун бу иккис сырыытыгар. Ол гынан баран бу бастакытыгар биһи олохпут туһунан буоллаҕына иккис киинэҕэ дьэ үксүн кыыспыт хайдах ол кини кини туһунан диэбит курдук кини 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 обраһынан арыллар бу киинэ. Анчык. Анчык. Ийэ. Туох мистика иин диэбит курдук киһитин уһулар этибит. Ону, ону ол, ат, ол атыны диэн ол. Ол иһин буоллар түүҥҥү съемкалары элбэх этэ. Түүҥҥү хасыар да били күн таххан эрэрэ, хараҥаҕа иҥин диэбит курдук сөп. Ол иһин буоллар били Горнайга уһуллар кэммитигэр сүрүн баай күннэр буоттара. Олох сомбутун сааскы сомбутун илдьэ бараммыт суорҕаннаах айан тиийэммит оннооҕор оннук уһулла сылдьыбыт кэмнэрбит бааллар этэ. Дьэ ону тымныы диэбэккэ комар боҕото тобус толору. Уолаттар мындык ыһаллар. Уонна улахан эрэй туох да суох этэ. Атына диэн ол эрэ этэ. Атын кииннэртэн түүҥҥү билисиэм кэлбэҕэ. Улааппыккын, Чэкиирас, мин Тамара диэммин. Буруолга миигин знахарка диэн ыҥырбыттара. Ол аатыттан эмтиир, онума түүйэр, түстүүр быһыылаах. Ардыгар кини начаас да буоллар өйдөнөн ылааччы. Худуоһунньуктар, гримердэр нааш өйдүгүлэлээбиттэрэ. Обычно то атын кииннэргэ улаханнык эн бэйэҥ ырайгынан эмээхсин сырыынан таҕыстыҥ да бүтэр курдук, оттон манна буоллаҕына Паша Павлова уонна Гоша Аммосов диэн үүнэр көлүөнэ театрын худуоһунньуктара наһаа үчүгэйдик болҕомтолоохтук үлэлээннэр киһи санаата көтөҕүллэр, ханнык эрэ маннык кырааска булан тоҕо бу маннык идэлиммитэ буолуой диэҥҥэ били ырыаны хөп түбэһиэхтээх бу бааҕынаан абырайа буолбатах арыйыы уларыйыахтаах диэн онон мин онно наһаа махтанабын Кини манна чугас сылдьар. Ким? Көстүбэт киһи. Сөп аһа. Үчүгэй баайдык. Бу киинэҕэ оттон хара бастыгыттан Надежда Ушницкаялыын эдэр дьаммыт оччолорго эдэр бөҕө буоллахпыт. Дьөгү. Эн барыа суох этиҥ. Хайдары дьикти баҕайы ити. Хайда барыам суоҕай. Хайдах да бардахына табыллар буоллаҕа дии. Кэргэнниилэри оонньооппут. Онно главный оруоллара буолла. Ылгыһыт киһини онно тыаҕа таххан быраҕыллыбыт сиргэ онно үлэлиир буолар. Үлэлии тахсаллар бэйэлэрэ аҕаларынан. Онно ол кэргэнин оонньообутун өттө. Тугу да улахан хаҕана этэҕим гына барантан саҥа диэн урут эдэр этим билин сааһырдаҕым не. Хаастаах эмэрон алты оморон була. Ол иһин буллаана тан бириэмэ да ааһар, бу көрдөрөр устар техникабыт толоруйар. Урукку бастакы киинэҕэ барыта маннык билиҥҥигэ тэҥнээтэххэ боппоростуойдук ол кутталлаах түгэннэригин онон-манан күлүгүнэн, илиинэн, атаҕынан да бэйэбит онно хордонон оҥорон оонньоотохпут дии. Боростуойдук. Билигин буоллаҕына һин биир уустук, мин элбэхтэ киинэҕэ холлубах киһибин, ол иһин хатаан даҕаны оонньооботум булуо. Киинэ камера оонньуур аттаһан мин манна театрга оонньуу үөрэнэн хаалбыт киһибин буолла. Иһин буоллаҕына һин биир уустуктар бааллар миэхэ бэйэбэр ис санаабар. Баҕарар киһи тэйэр буоллаҕа дии. Уустуга онно сатар буолла. Биир, үс. Чуть-чуть на метр. Мы, ну да, мы, команда была очень сплоченной. Ну, а всегда у нас, на самом деле, сплоченная. Никогда не было плохой команды, где бы я работал. Поэтому насчет команды я не переживал. Переживал я за счет, насчет себя. Справлюсь, не справлюсь. Не знаю, справился, нет, не мне судить. Что мы снимали в основном все ночью, и было дичайше холодно. Вот все, что я запомнила. Команда сама очень крутая, все профессионалы, очень талантливые люди. Режиссер тоже очень крутой. И кочевать мне нормально, потому что я сама училась в колледже культуры и искусств, и у нас было очень много гастролей по деревням, то есть ночевать где-то там на полу, в клубе, для меня это, ну, ну, так как я не умею вообще плавать сама, и, собственно, тоже нырять не умею, и мне было очень проблематично нырять, но, кстати говоря, было мало дублей именно в этой картине. Может быть, меня Степа пожалел, не знаю. Да. Онто бу билин бу ыллык курдугунан харабын. Онна ол онна хидеха мен этиягам уңа дика бар диэмин. Сэттэх идиэтэхтэринэ ити бу декорацията уустугун уонна ойуҕа локациятын булалларыгар ити ойууру тугу хайыылларын. Мин бу хамаанда үчүгэйбэтик киирбитим. Билэн баайа барыта олох бэлэмнэммит хамаанда дии санаабытым. Сразу кэлэрбин, барарбын туох да проблемата суох. Бастаан кими билиһэллэрбитэ көмөлөһөөччүтүн Степан сразу Настяны кини сразу телефонунан киирэн хайаан Оллоха сөпкүлэтэн туруорар сразу чэпчэкибэйдик хаҕаламмыта ол иһин. Ыҥыраллара, кэлэллэрэ, сразу сценарий биэрэллэрэ, үлэлэрин графигын туруораллара, туох да мэһэй суох. Барыта бэлэмҥин текскин аҕалан биэрэллэр. Олох убай диэн түһэрэр аһатар сирдэрэ кафеҕа аһыыгын, онтон туох буолай. О, эстен эстен ханжар булуоххун наада. Өр кэлдьибитте. Муммут та ча. Вот. Примерно быһа тахаары дии. Быһа тахаары. Ото маннык харан испите барта не хер буолааллаҕа дии. Оны харар бу. Спокойный баайыты. Хеп уһуллар бар. Холку баайытык. Хайдара били сыһыаннары доннук курдук. Хайдара холку баайыты. Моменнарын баалар эти били уруку киинэҕэ курдук оруобунаннык дьиэ булбуттар этэ. Эти Горнайга. Ол дьиэ буоллар били аана иҥинэ бэтэрээ өттүттэн көрүүтэ, көстүүтэ олох урукку диэбит курдук. Онтон наһаа дьиктиргээбитим уонна били урукку туох тиийэн кэлбит курдук этэ баар этэ. Начали. Стоп! Дьэ билигин киинэни киинэҕэ көрүөм хайдах буолбутун долгуйабын конечно. Улахан сложнай туохтары били итэҕэйдиҥ даҕаны бара турар. Холобура мин кырдьык кини сөпкө эттэ диэн онон олус өйдөһөн өйөһөн үлэлээппитин наһаа үөрэбин, киэн туттабын. Итинник киинэлэр бу билигин биһиэхэ бу киинэ өттүгэр улахан хамсааһын барда. хайдыы. Оннуттан бу кэнники киинэлэр ити онно-манна фестивалларга кытталлара гин элбээтэ. Уонна онтон кураанах илиилээх кэлбэттэр. Онон өссө хайда турдунар. Уонна бу Саха сирин туһунан тема киинэ устарга наһаа элбэх билигин. Ханна да суох темаларгын буолунайдар. Ону билигин үчүгэй да уолаттар бааллар, бары усталлара, көрөллөрө, истэллэрэ, атыннык көрөн барытын оҥорон усталлара наһаа үчүгэй. Итини өссө күүскэ хайыннара турдунар, үлэлии турдунар, өссө да хайдан иһиэхтэрэ диэн эрэнэбин онно. Уолаттар, бу устар уолаттар туохтарын сөҕөбүн. Туора булан толкуйдаан оҥоро охсоллор. Ити алҕаас ыһыннаахтар дьиҥин батта. Ону үчүгэй баатыгыты уурдуга турар киһини, уурдугар олорор киһини үчүгэй баатыгыты ити бадараан баҕа күөлэп. Ити мин эмиэ бултуур үйүн күөлүм эпти. Бу кэнники киинэ оһоллубутум. Инне элбэхтэ сылдьыбыт сирим. Онно ити аллараа тимирэ турар туохха гынланнар кыратык тимирдэн баран оҥорон миһэллэригин интэриэһинэ ба киһи үөйбэтэх мин хайдах туруоруохха сөбүй диэн холобура атын киһи толкуйдан сөп атта. Инне бу бэйэлэрэ өйдөрүнэн тобулан оҥороллорун итини өйдөөн соһуйан туохтаан хаалабын. То уурдугар киһи турарын оҥороллор этэ хайдах тугар ууран хайдар көстөн туруун курдук ханыгын буолла этэ үктэнэн олох көстүбэт гына шөй бааты ууга тэбис тэҥин оҥорон бараннар ханан да хамсаабат хайаабат гына киһи онно туран артыыс туран онно уһуллар уурдуйа туран интэриэһинэй баа кэлдигинэн кэнники техника диэбит кылы техника хайдан оннуттан бэйэлэрэ булугас өйдөрүнэн оҥороллорун итини сөҕөбүн итиниктэр өйдөнөн хаалаллар. Да, боец невидимого фронта, но тем не менее это ты делаешь волшебство, магию, это вообще круто, мне кажется, участвовать в процессе. С 29 до 10. Хорошо. Буолар дии? Мин 67 сылтан быһа бу операторы билэбин. Это мой братан же есть же, да, только он старше. Родной по крови брат. Кини буоллаҕына бу курдук үлэ таҕыста диэн миэхэ интернет ситимигэр суруйбута. Ол суруйбутугар хайдара тоҕо почему бы нет дии курдук. Боруобалаан көрүөххэ буоллаҕа дии курдук. Аха. Вот боруобалаатым, сөбүлээтим. Ол иһин ханаабар хайдара инникибэр уже бу курдук ситимҥэ хайдара киирбит киһи диэн толкуйданабын. Ну, я бы не позиционировал этот фильм как фильм ужасов. Это как бы мистический триллер такой, что ли, ну, с элементами фильма ужасов, вот, но не так, что прям вот перепугать всех. Он глубокий и интересный фильм такой. А потом в этом проекте я выступал не только как звукорежиссер, но и как композитор. В таком стиле, как правило, бывает много музыки. Вот, поэтому очень было интересно и с этой точки зрения, и с точки зрения, то есть звук у нас был полностью, то есть мы с площадки звук не брали, то есть полная перезапись, это тоже всегда как бы интересно и большой простор для творчества. Алена, алло, бадут. Там помощниктар вот Иванов Тимур, Валера, художник-постановщик Прасковья командалар бары бииргэ күскүллээпит. А так, конечно, режиссерский команда тоха биһи уханнык биникайды хатын хаява режиссердер дем режиссердер бол кина кира махандылар бикинерге улахан жыга бикелен итлахыбыт тохнады бу маннык этеллер биһи баран оҥорор этибит. Эппиттеринэн аны этен лодка кэлэр уһун бэт трос тардан хайан прям велосипед саржайдан барта лодка кэлэр барты күүс илдиитэ. Короче, ити болото кайып карьер таһыгар хин чугасты сире хастыбыт. Антон умайбыт тыа бар дем болла иһиджа хасара километр күрдүктүү или агаяга болуп бетим. Ол кирем, аны кирерге тыа быгынан була. Ол же трактор ыңыран, тыа быгынан айыннан, маскерден инде күрдүктө. Сол бутун оңорога, чоңо чохтору инде күрдүк бартын ылан хая. Онна түһэ-түһэ же күрдүктө сир хымнагас булла ихигер. Дамкраты, дамкраты, хосту-хосту инде күрдүк. Өт бай тибиппит. Ана онно оңорон бутер эме хахы бега, турору бега. Жон актердер тоңолдор, онда костер оттобут, иттенлер кына чай, постоянно бар булук тақпака тоққа yok. Ол такое. Ну вот когда говорят «Сеттяхсир», сразу вспоминаю съемки в лесу. Это как, ну вообще это очень трудно. Ну, во-первых, комары, мошки. За 2 дня до съемок в лесу на локации с Васей администратором приходили и всю локацию обрабатывали от комаров. Потом в день съемок все оборудование переносили на руках, потому что машина проехать в лес не может. Бити балаганна хыналар бытыгар кыратык тоқтур этибит, онна биле биле үтүктен анраңытын үтүктө канада боллади, ол онна уже биле эн рамка кил хатык таккын, ол хин кыратык онна ыргыттар баллар эте. Биһи бона бу художник битин кытары кинетин олоромут карска түһөр олор буппут. Каз бидди интерьерин точкатын. Карска түһөрө түһөрө бит распечаткаларын испеппит. Кинеттен токто токтобут. Жебит барақсаны да, өссі де тұрақтыр ебіт. Тұрақтыр. Анна кәлем баран сүгін ұтуйбат, баттатар. Оны маны көрөр истер болан қалбыда. Өйдүгін. Онан көрөммүт детальларын комуй буппут. Ол комуйар бытырыттан абойгар тие оңор буппут. Тугунан компьютерынан. Бартын, онна кыратык эргеппиппит, барагаллыбыт, кайыппыппыт, онта хин хүлбе бес сыластади. Олин оны үтүктен тахар буппут, түннүгүн уларыппыппыт, түннүг эппиппит. Тиембит онна көрөммүт биле жебит, жебит эме эрдип хаска жерин аллам ди. Ол жебитин кайда уларатар бытын уже бу корокколоруммут бэбит мастерской бутуар ситер хатааппыт. Онна комуян инжа бардакпыт. Тугу ити? Чичак тукту түштү. Антон устар көмбүтөр арай айнан устар силбитер айнан истакпитне солга тохатарда. Канды киргил сатарда, ол киргили уступпут. Ол киргил мигин устун жебе кыдык ровно көстөн келбиде. Айнан истакпитне хатар. Бәйбит деген өлөр бутакпыт уже өлбүт киргил уже солга хатар деттен. Отон айнан истакпитне. Буланы буппут. Коптер көтене мандык амбастан лодканы батыгактах, потом лодка келен токтаутун кенне дальше көтен мандык бары мандык өчөй баты мандык тох мастер мандык көтен хади кыл. Оны амбастан ме мандык устан көрүп бүт, оннук устан көрүп бүт, лодка бутан бай. Паникалаан иҥин ылбытым. Ну, ол коп, ну, кадрым хатанна дии. Онтон дьаһаныбын. Олоо үчүгэй дьаһаныбын кадрдарбын. Ну, там мы возьмем было. Наоборот, маны би үөнэн халаппыт ту хыддыгы көрдөргө, маны үчүгэй кэми и так далее. Ону мен бэйэ бу бастыы опытым. Били кутталаах маны атмосфераны биэргэ хайыга. Бастаан киини уоскутуохха наада. Ити специальный прием. Били үчүгэй хырдык бай өнүнэн, онтон дьэ онно агаайдык оннук ужастик оннук көһөнүбүт. Ну, эмискэ отах агаайдык по кусочку. Ону смесь буоламан мин көтүк эми кыттан бэрдээн дьэ оннук хаттын кытын быдан насыщенный быдан туох ну приемлемо ону даам дьэ ол онтуйата бу еще толлан таҕыста. Оттон аргыһааччы дуо? Күлэйтээн албатаҕа буолуо. Бу проекка бэйэм баҕабынан кэлбитим. Бэйэм баҕаран туран, киинэни хайдах усталларын билээри көрөөрү бэйэбэр наадалаах дии санаабытым ону. Тутун осенын киинэни интэриэһиргиибин оли. Хахалыы киинэни. Онно баҕар бэйэбэр бэйэм хаһан эрэ проекка баһылыам диэм, ханна проекты баһылыам диэм. Ну, устаҕын, устаһа дьоҥҥун хин биир көрөн турбаххын, ханаан буолбат, хин биир бараҥҥын идеятах буолаҥҥын көмөлөһө дьон. Хаам ыарахан момент усенын устарга ити бадарааннаах куталаах ким Виолетта ууга охторугар онно улаана төһө да хайынын иһин ойуур иһэ уонна тымныыта. Ону түргө хоостук уотуттан хайаан ну ити уойсайынан бадарааны билим ньиргийин элбэх сыра барбыта. Онно ойуур иһэр устарга уонна ыарахант. Манна аҕалан таяқтан муньугут. Потом, когда узнал, что у него еще будут съемки летом, еще будут летом съемки «Мистика», вот тогда я тоже захотел к нему попасть на съемки, поснимать процесс киносъемок. Как шаг за шагом создается какая-то история. Захотел, приехал, поснимал, захотел, уехал. Но я старался как можно больше проводить время как раз. Помогал потихо, чуть-чуть, что мог, чё, то делал. Я же говорю, я там еще, кстати, снялся в нескольких эпизодах, не в нескольких, а в двух эпизодах в качестве статиста. Короче, в первый раз в кафешке, во второй раз я там... Ну, короче, ладно, посмотрите, может, там догадаетесь, где. На коптере, где там тень, какая-то тряска, где-то там какие-то канаты, там что-то. Ну, в основном вот то, что с лодкой связано. Там все. Сложная была сцена с лодкой, которая замедленная лодка раскачивается. Вот. Потому что там эти тросы, они были такие вот толстые. Их было вот тяжко убирать. Самый интересный кадр для меня, ну, скорее всего, вот, который вверх тормашками, самый первый. Потому что он длится 2 минуты. Аты биһи Степалын 2012 сылтан үлэлэспиппит. Бүтэһик күҥҥэ Кутаҕа уонна республика зыга. Онтон миэхэ эппитэ, үлэлии киирэн диэбитэ. Ону токуйдаабаккабын эрэ сразу киирбитим. Онно киинэ таҕыстаҕа дии. Бу киинэни ааммыны көрөрбөр мин маннык гынан көрө олорбутум. Тоойуга били бастакы чааһыттан туох хаалахабыт били куттана. Аны көрө олордохпуна били куоскалаах момент бар дии куоска аантан тахан кэлэр дии. Онно онно куттаммытым жестко туора диэн маатырлаабытым. Тонно куттаммытым хаамый бастакыбын онно көрө олороммун. Олehen бу киинэни көрөрбөр олehen этэбин харахпа хаптан олорон көрбүтүм били моменттарын кэтэһэммин музыкатыттан тугуттан куттана олороммун. А так ужас баща көрбөппүн. Но бу киинэни дуоһуйа көрбүтүм. Уже хаста да көрбүтүм диэки Үчүгэй биһиэхэ киһитигэр барсар туохтаах тэтимнээх киинэ. Облика ждем. Я же сказал, уберите, ребята. Отчуттар дьиэлэрэ. Мин уолаттар билэллэр уһугуохтаах ирбит. Камера. 48, 1, 2. LV, делай вот так. Какого года? 17. Болезнь в Азии. Потом подтопил, там жарко стало. Отодрал там все. Потом туда обратно. Так, боком не стоит. Молодец. Чту традиции и верю в потусторонние силы какие-то. И как человек творческий я верю в тонкий мир, да. Итэҕэйэн буоллаҕа. Мээнэ хэрэнэ хэрэтиэбит, өттө Степанныын бэйэбит олорон киэһэ кэпсэтэбит наһаа улаханнык айманыма, айдаарыма, бу күннэргэ сэрэнэ сэрбэнэ сырыт. Онно манна кэлимэ барыма гин диэх курдук этэр. Наһаа хайаабаппыт улаханнык хайаама дьэр. А, хо, никел улаханнык дайбат. Хай, хо дайбат, дайбат. Хим биир тоҕо баар быһылахтаҕына киһи көрөр эрэ киһи көрөр быһаах. Ата бэппимиэ наһаа көстүбэт, ата дьон кэпсииринэн араас баар булааччы. Мин бэм итэҕэллээх киһибин. Уонна ити бу маннык дьылҕа мин итэҕэйэбин. Оннук любой тохо улууска инник историялар бааллар. Оны итинник көрдүөххэ наада, кэпсиэххэ наада. Вот. Онно бэм эмиэ инниктигэ кыра диэн эмиэ түбэһээччим, атыттан эмиэ иннистээччим. Ну вот, он был прямое доказательство того, что о чем люди говорят. Шүдүк бар мен көстөлүгө буолуо да там дьиҥнээхти илэ харахпынан көрөлүкпүн туох эрэ бар диэн окунан баран хайда эрэ киһи этинэн хаанынан чувствуйдуур. Уонна ити киинини көрөн тем более ити хэттээх эрэ көрөн баран киһи итинникке хайда эрэ ну бар мен бэйэм процесска сылдьыбыт буоламмын буолуо гынан баран мин туох эрэ баар. Как бы я могу сказать с двух сторон, да? Ну, типа, если так, я не суеверный, а вот если куда-нибудь туда, ну, типа, в деревню поеду, там, на природу, там, на рыбалку, то тут уже вот это вот, ну, как-то само включается. Хотя, ну, типа, ну, верю. Киинэбитин дьон сөбүлээтин, үчүгэйдик көрдүнэр, хаятына сэргээтиннэр. Ону кырдьык улахан ба промежуток времени ааспытын кэнниттэн хайахтара. Ну, перед тем, как пройти на это кино, мин туох диэн хайыыбын. Ютубка басычааһын көрүн, онтон кэлэн көрөөрүн. Онно онно дьахайхапыл. Очча биди смыслны жоқ диэккил. Ну, я надеюсь, что вы вообще оцените работу команды, и вам понравится фильм, точнее, моя игра. Но я на это очень сильно надеюсь. Но я думаю, то, что... Ну, это, наверное, будет простительно, потому что это дебют и все такое. Но все, в целом желаю всем хорошего просмотра, приятного. Норуот саха дьоно сөбүлээн ылыннынар дии саныыбын. Ылыныахтара дии саныыбын. Тоҕо чугас соҕус тиэмэ биһиэхэ сахаларга. Аан да дойдуга ити тема туох быһыылаах. Олус бэйэм көрөммүн киинэбин олус сөбүлүү көрдүм олох. Көстөр, что маннык бары ынырык үчүгэйдик бииргэ ылан бииргэ биир да туох инцидент таххыбакка ынырык дьоллоохтук үлэлээппит көстөр киинэҕэ. Көрөөччүлэр сөбүлүөхтэрэ. Бастакы чааһын иһин Саха сирин олохтоохторуттан бары көрдөхтөрө дьэ. Не, ну я хочу, короче, зрителям пожелать приятного просмотра и надеюсь, вам будет страшно. А Степе Бурнашову я хочу пожелать э, творческих успехов, э, неиссякам, неиссякаемого вдохновения, денег побольше на его будущие проекты. Оттон туох диэхпиний бу саха киинэтин көрүн, саха киинэтин таптаан, зритель баар буолан саха киинэтэ баар. Эһиги баар буолаҥҥыт киинэ оҥоһуллар, таххан иһэр сыллата. Саха киһитигэр маннык киинэлэр саха дьонугар дьайыылаахтары булуо диэммин олус эрэнэбин. Тоҕо диэтэргин биһиги олус чугаспыт айылҕаҕа. Мин бэйэм инньэ дии саныыбын хахалар. Ол иһин киинэни көрөннөр, кыдьыктыы итэҕэйэннэр, наһаа мээнэ-мээнэ буолбакка, тыа хонууга эрэнэн сылдьан, мээнэ сырыттахха холобур күлэн-халан, онманы куһаҕаны оҥорон иҥин ити барыта иһин биир атын дьайыылаах буоларын билиэхтэрин наада диэммин хайдары баҕа санаалаахпын тугу эрэ үөрэтиэ диэммин бу киинэнэн оннук көрөллөрө буоллар.